Tơm kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăp eng mông anai, kâo pơđung hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta thâo hluh kơ bruă yua hơget kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta hmâo pơpă hrơi rơgao laih ƀing pôlis čar Thái hmâo mă. Ƀing met wa adơi ayŏng kia kơ kâo, yua hơget ƀing pơ čar Thái arăng mă. Tui anŭn mơ̆n tui hăng kâo ƀuh anŭn lĕ. Ƀing sa lĕ ñu truy quét ƀiădah mơnuih hơdip ƀu hmâo hră pơar, mrô dua lĕ jing ƀing kơnuk kơna pôlis Yuan ñu kiăng pơtrŭt, dua lĕ ta ngă tơlơi keh găl ƀu djơ̆ ƀơi anăp ƀing ñu. Yua tui anŭn yơh, ta ƀuh hăng tơlơi anŭn jing ñu ƀing kơnuk kơna Thái ñu hil nač biă mă. Tơdơi met wa ayŏng amai adơi khăp hăp eng, lu mơnuih ka ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ pơ čar Thái. Tui anŭn mơ̆n ta ƀuh laih met wa ayŏng amai adơi kơ tơlơi hơdră kơnuk kơna čar Thái ră anai. Hiư̆m pă kơ tơlơi bruă ƀing gơ̆ kiăng ta tui tơlơi phiăn ƀing gơ̆. Tơdơi met wa ayŏng amai adơi, lu kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai ngă soh kơ tơlơi phiăn ƀing kơnuk kơna čar Thái. Tui anŭn mơ̆n, đưm đă ră hlâo adih ta dŏ pơ čar ta pô, ñu phara met wa ayŏng amai adơi. Ră anai ta dŏ pơ čar ta jing phara. Samơ̆ čar pơ ta pơpă lĕ, čar ta pơ Việt Nam ñu phara. Ƀiădah anŭn pơ čar Siam anai, ƀiădah čar Thái anai ñu phara met wa ayŏng amai adơi hŏ. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui hơdră, tơlơi kâo thâo ƀuh kơ bruă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ngă soh dŭm mơta črăn. Laih tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui tơlơi pơmĭn kơ kâo anai lĕ, ƀiădah anai lĕ, yua hơget arăng mă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Yua dah kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu tui tơlơi phiăn kơ kơnuk kơna Thái ôh. Tui anŭn mơ̆n, tui kâo ƀuh laih hơdră, ƀiădah anŭn kâo hmâo hmư̆ laih ƀiă mơ̆ng mơnuih Thái ñu laĭ tui anai. Yua dah ƀing mơnuih pơ Việt Nam adih, mơnuih tăng đao. Tăng đao lĕ pia lĕ mơnuih ƀu hmâo hră pơar ayŏng adơi. Mơnuih čar rơngiao ƀu hmâo hră pơar. Mơnuih Việt Nam ñu lĕ ƀu tui ôh. Laih mơnuih sa ñu pai. Laih pơdjơ̆ kơi bơnai. Laih anŭn pơtaih. Laih klă rơdêh arăng. Mơnuih dua anŭn lĕ đĭ rơdêh wĕnh, ga kơtang đeh. Laih mơnuih klâo, laih tuñ rak, laih yôm mă dram gơnam arăng. Mơnuih pă lĕ dŏ ƀơi anŭn, ƀơi anih kơđăp. Laih ngă tui tơlơi ta kiăng. Laih ană bă hyu ča hyu čăp. Laih ƀu huĭ ôh kơ rơdêh. Ƀiădah ƀu kiaŏ tui ôh tơlơi phiăn. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă met wa ayŏng amai adơi. Laih anŭn dơ̆ng ngă kiăng kiaŏ tui tơlơi hơ̆k mơak kơ ƀing ta dŏ lăm anih anŏ anai. Tui anŭn mơ̆n kâo ƀuh kơ hơdră anai, kâo rơngot biă mă met wa ayŏng amai adơi. Lu mơnuih ñu ka ƀu thâo hluh kơ tơlơi anŭn. Laih anŭn ih hơdơr laih thun 2014. Laih anŭn yua kơ tơlơi phiăn anŭn lĕ jing ñu ăt ta, ƀing kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ăt mơñum tơpai mơ̆n. Mơñum tơpai laih anŭn asâo djai, laih mă ƀơ̆ng asâo. Samơ̆ kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ ta mơsĕ mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Đưm đă ră hlâo ta ƀu khĭn ƀơ̆ng asâo met wa ayŏng amai adơi. Gah met wa adơi ayŏng kâo pơ čar mơi pô, pơ anih anŏ plơi mơi pô. Ƀu khĭn ƀơ̆ng asâo, mơi kŏm. Yua dah mơi djă yang pơtao ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n mơsĕ mơ̆n, kâo pơmĭn kơ ƀing pơ čar Thái anai mơsĕ mơ̆n. Gơ̆ djă yang pơtao, ƀiădah anŭn gơ̆ djă đạo Phật. Gơ̆ ƀu dưi ƀơ̆ng mơnơ̆ng, ƀiădah anŭn ƀak tơrak kơ ayŏng adơi. Asâo, hrup hăng ană mơnuih, yua kơ hmâo tơlơi kŏ glô, hmâo tơlơi suang laih tơlơi rơgơi. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Laih anŭn dơ̆ng, mơñum pai, ƀiădah thun 2018 đưm đă ră hlâo adih, mơsĕ mơ̆n, yua hơget kơnuk kơna mă, ƀiădah mơnuih sa, yua mơ̆ng kơnuk kơna Yuan ñu pơtrŭt, mơnuih dua lĕ ñu ƀuh kơ tơlơi soh. Biă mơ̆ng tơlơi soh anŭn yơh, arăng hmâo tuh laih anŭn nao mă. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, ƀơi ta anai mơsĕ mơ̆n, laih anŭn mơ̆ng thun 2025 anai. Yua hơget kơ ƀing ta arăng mă. Yua dah ta ƀu tui gưt kơ tơlơi phiăn kơ kơnuk kơna čar Thái ôh. Ta dŏ pơ kơnuk kơna čar Thái anai, ta ngă ngañ tơbañ. Laih ta mă yua tuñ rak, laih yua mă djơ̆ pơsơi arăng. Laih anŭn ta ngă mơñum tơpai, djŭp hŏt, laih anŭn ngă kuai pha đĭ rơdêh, pơkiaŏ. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi anŭn lĕ arăng ƀu hơr kiăng ôh mă kơ ta pô hĕ. Tui hăng tơdah lĕ ƀing pô hlơi ñu tha thâo hluh, ñu ƀu kiăng met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n, tơdah lĕ ƀing ta ƀu thâo hluh kơ tơlơi anŭn. Anŭn mơ̆n kơ ta tơña, yua hơget arăng mă kơ ƀing ta. Samơ̆, pơpă anih anŏ kơ ta nao, pơpă anih anŏ čar pă ta dŏ, ta khŏm tui tơlơi phiăn kơ gơñu. Tui anŭn mơsĕ mơ̆n, ƀiădah tơdah lĕ anŭn ƀing gơ̆ nao dŏ pơ ta, hiư̆m pă ƀing ta mĭn lĕ, tơdah ƀing čar Thái, ƀiădah mơnuih Thái gơ̆ kiaŏ tui tơlơi phiăn ñu dŏ pơ ta. Ta ăt hil mơ̆n, pơ gơ̆, gơ̆ ăt hil mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Ƀu hmâo phara ôh. Tơdơi mơ̆n, ta lĕ ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta đuaĭ rai mơ̆ng čar Việt Nam dih, truh čar Kur, truh čar Thái. Ta kiăng tui gưt, laih anŭn arăng lông lăng mă kơ ta aset đôč ayŏng adơi. Ƀing ta rơbuh laih. Mơsĕ mơ̆ kơ bruă anai met wa. Tui anŭn mơ̆n ƀing ta dŏ tơña nao tơña rai, yua hơget arăng mă pơ čar Thái. Tui anŭn mơ̆n ih ƀuh laih met wa ayŏng amai adơi. Yua dah kơ phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ ƀing ta. Laih anŭn ƀơ̆ng mơñum tơpă hơnơ̆ng. Laih anŭn rơgao đơi. Laih ngă ngañ tơbañ. Laih lŏm ta pơjing. Ƀiădah anŭn soh ƀai tơlơi phiăn kơ kơnuk kơna čar Thái. Yua anŭn yơh arăng ƀuh ƀu hiam ôh kơ tơlơi anŭn. Ƀiădah anŭn lu wơ̆t kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn kâo pô abih bang kơ ƀing ta đĭ rơdêh. Samơ̆ đa ñu yua kơ tơlơi rơdêh anŭn, kiăng wĕng ka, kiăng pơkiaŏ, laih anŭn pơklă rơdêh kơ mơnuih Thái. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, tui kâo ƀuh laih hơdră tui anŭn. Ih ƀuh laih. Pơklă, jing ñu ta klă rơdêh arăng, yom biă mă rơdêh arăng met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n, arăng lĕ, tơdah hăng tơlơi truh anŭn arăng ƀu kiăng ôh kơ tơlơi pơdjơ̆ pơsao laih anŭn pơtaih pơkŏ. Arăng hmâo pơlih, arăng hmâo kơnuk kơna, arăng hmâo kuan tua, laih anŭn arăng ba nao kơ ƀing ta, pơ anih ñu, pơ khôt ñu, pơ pơlih ñu. Tui anŭn mơ̆n arăng tơña kơ ƀing ta. Ih geh gal luăt hă ƀu? Laih hiư̆m pă ih đĭ rơdêh hơmar, ƀiădah anŭn kơ ta. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, yua hơget kơ tơlơi bruă anai ñu hmâo tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŭn. Tơdah ta ƀu thâo kơ tơlơi anŭn, sĭt nik mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Ƀing ta pơmĭn lĕ, yua kơ ƀing mơnuih Thái kơ kiăng ngă sat. Tơdah ƀing mơnuih ngă sat tui anai met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ƀing mơnuih Thái ñu kiăng mă kơ ƀing ta, ƀu đôč met wa ayŏng amai adơi. Ñu mă abih yơh kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n mơsĕ mơ̆ kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀiădah mơnuih Thái kơ khăp biă mă mơ̆n kơ ta. Tơl kơ brơi ta blơi rơdêh. Tơl kơ brơi kơ đĭ lăng kơ. Tơl kơ brơi ngui pơ công viên, ƀiădah anŭn pơ phŏk mi lĕ. Laih anŭn bơnih pơjưh ngui. Brơi pah blông, brơi đă blông. Laih lŏm ta črăn. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n ƀing ană tơčô ană bă, pô hlơi anŭn ñu nao mŭt laih anŭn ngui. Ta dơ̆ng, ƀlŏr ta dơ̆ng, tĭ taih rŭm kơ čar ƀing mơnuih Thái kơ. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, ta ƀuh kơ tơlơi hơdră anŭn. Hiư̆m pă ƀing ih ƀuh kơ tơlơi anŭn? Djơ̆ mơ̆ hăng tơlơi phiăn arăng? Tui anŭn mơ̆n yua dah arăng lah ngă kơ ta met wa ayŏng amai adơi. Ta dŏ pơ čar kơ, ta khŏm tui tơlơi phiăn kơ. Ƀiădah đĭ rơdêh hiư̆m pă. Samơ̆ tơdah lĕ tơlơi pơklă ta ƀu kiăng lĕ met wa ayŏng amai adơi. Rĭm čô kơ ƀing ta ƀu kiăng kơ tơlơi djai, ƀu kiăng kơ tơlơi ruă. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n ta kiăng thâo hluh kơ tơlơi dŏ ta dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă pơ čar Thái anai. Ƀu djơ̆ hăng tui tơlơi ta kiăng ôh. Yua dah sa čô ngă samơ̆ ñu hmâo truh kơ abih bang mơnuih. Tui anŭn mơ̆n tơlơi truh anai met wa ayŏng amai adơi. Sa čô dua čô ngă, ƀiădah anŭn abih bang kơ ƀing ta tŭ tơlơi tơnap tap. Met wa ayŏng amai adơi, hiư̆m pă ƀing ih ƀuh? Mơsĕ mơ̆ dŭm tơlơi hơdră kơ ƀing ta ngă. Ƀiădah ta đaŏ phung sang Ơi Adai, ƀiădah anŭn ta ngă hơget, ta khŏm pơpŭ kơ kơnuk kơna čar Thái met wa ayŏng amai adơi ah. Tơdah ta ƀu thâo kơ tơlơi phiăn anŭn, samơ̆ hiư̆m pă bruă ta ngă. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah ta thâo mơ̆ ta đaŏ kơ Ơi Adai met wa ayŏng amai adơi. Ƀu djơ̆ čar Thái ñu ƀu hmâo đaŏ kơ Ơi Adai. Kơ đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆n, kơ đaŏ Phật, kơ đaŏ lŏm ta črăn mơ̆n. Samơ̆ ƀai anih ƀai sang jơnum. Samơ̆ arăng khŏm hmâo hră pơar, arăng khŏm hmâo pastor ñu ngă sponsor, laih ta tui pŏk sang Ơi Adai. Laih anŭn dơ̆ng ta ngă hiư̆m pă, tơlơi adoh hmâo rĭ rơnang biă pran jua kơ ƀing ta. Kiăng arăng thâo pap brơi kơ ta. Anăm ôh kiăng tui ta hrup hăng ta hrek, hrup ta adoh pơ čar kwar kơ ƀing ta. Pơ čar kwar kơ ƀing ta ƀiădah ih pĕ mông, ih ƀah ih pĕ brŏ, ih tŏng hơgơr, rơgao mông, ƀiădah ană plơi ăt hil mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n ta ră anai mơsĕ mơ̆ ayŏng adơi. Ta dŏ pơ čar Thái, ta khŏm tui luật ñu laih anŭn tơlơi phiăn kơ. Laih anŭn ta anăm ngă tui tơlơi ta kiăng, tui tơlơi ta muai, tui hăng čar pô. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn wơ̆t hăng ƀing ta tŏ apui mơsĕ mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n lu ƀing mơnuih Thái ñu ăt laĭ kơ ƀing ta. Ƀu brơi tŏ apui, ƀu brơi pơdjai asâo, ƀiădah anŭn ƀu brơi ñum pai ñum hŏt taih kơ bơnai pơdjơ̆ pơsao laih anŭn hla ƀai tui anai tui adih met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp, brơi ƀing ih gir, brơi ƀing ih run pơplih tui dơ̆ng. Yua kơ bruă kơ ƀing ta ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ih ôh rơbat nao kơ tơlơi tơnap tap. Kŏn ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ih lĕ mơ̆n tŭ kơ tơlơi Yuan taih juă, taih mang, ƀơ̆ng hlŏm, laih anŭn krư̆ kơđăl. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n mông anai kâo čang rơmang kơ abih bang kơ ƀing ih. Brơi thâo hluh biă tơlơi phiăn pơ kơnuk kơna Thái anai. Ta dŏ lăm kơ tơngan ƀing gơ̆, ƀu djơ̆ gơ̆ ƀu khăp kơ ta ôh, gơ̆ khăp kơ ƀing ta. Yua dah ta ƀu thâo pơpŭ kơ ƀing gơ̆. Siam đưm, čar pơtao Siam đưm, Siam đưm ñu nao pơ Thái ayŏng adơi. Samơ̆ Tui anŭn mơ̆n yua kơ thâo hluh kơ tơlơi phiăn kơ ƀing ta đuaĭ. Laih anŭn kơ thâo hluh kơ ƀing ta kiăng. Yua anŭn anai gơ̆ tŭ jum kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ lĕ gơ̆ kiăng ba glaĭ kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ gơ̆ kiăng hil nač kơ ta lĕ. Tơdah ta ngă hiam ngă klă gơ̆ hmâo hil lĕ met wa ayŏng amai adơi. Anŭn mơ̆n ta kiăng čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih ƀu thâo hluh kơ tơlơi anŭn, tơdah arăng kiăng mă ta ƀu mĕ ĕč met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n kâo ră ruai brơi kơ ƀing ih kiăng thâo hluh, laih anŭn hiư̆m pă bruă dŏ hơdip pơ čar Thái anai. Ta dŏ hơdip pơ čar Thái anai, ta khŏm pơpŭ, ta khŏm kiaŏ tui tơlơi phiăn, ta khŏm wai lăng ƀing ană bă kơ ƀing ta, huĭ djŭp sơkê anai, huĭ ngă kông jơlan ƀlŏr anai, huĭ kiaŏ tui ƀing ƀu tui anai, huĭ đĭ rơdêh pơkiaŏ anai met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi anŭn jing tơlơi răm rai kơ ƀing ta. Tơdah soh hơčô lĕ soh abih bang. Tui anŭn mơ̆n, abih bang kơ tơlơi anŭn jing sa tơlơi yôm kiăng ƀing ta răng kơđiăng met wa ayŏng amai adơi. Yua tui anŭn mơ̆n lu mơnuih, lu wa ayŏng amai adơi, kâo čang rơmang kơ abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta thâo hluh, thâo khăp, thâo pap, laih anŭn iâu laĭ tơdruă brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih tơbiă mơ̆ng tơlơi soh anai tơlơi pơhrăm kơ ƀing ta. Laih tơbiă mơ̆ng tơlơi soh anai kiăng ta thâo plih hĭ kơnuih soh, laih anŭn mă kơnuih phrâo met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n ta đaŏ kơ Ơi Adai, hơdră kơ ƀing ta kiăng ngă. Laih anŭn met wa ayŏng amai adơi, bơni lu kơ ƀing ih hmâo krăp hmư̆, laih anŭn tơlơi